انتصف الليل وملء الظلمة يمطر. WhatsApp яхаш цхьа хӀума ю ден. Доккха ден зулам ду, доккха зе ду, дуккха пайда бу, пайда бе кхочуш. Цу чу гӀолла дани нах информацеш дӀакхухьуьйту. Достоверный доцуш долу хьадисаш. Хьуьнех даьдий, яра Ӏадий нагахь санна дой, иттанега Ӏае, сообщение дӀайохьуьйтий, хьуна хьуьнех даь мел хӀубба яхаш. Нагахь санна элчано аьнна доцуш долу хӀума дӀай кхоьттуш. Я харцахь информаци, я ден наха юкъе зулам хургдолуш долу хӀума, я бӀеха хӀума, бӀеха ролик. Тахана ден иза дӀа а яхьийта хьо волчу, иза иттанега кхаьча хьуна, тӀаккха бӀаьннега кхаьча хьуна, тӀаккха эзарнега кхаьча хьуна. Сан Дела возалла, иза дӀа мел кхаьчачу стага мел дер долуш долу къа Дала каш чу хӀоттур ду. Ма яхьийта, бӀеха хӀума дӀа ма яхьийта. Нехан ден сакхташ дӀа ма кхахьийта. Хьажал, хӀинца укх ден деношка Раджаб беттал 27-гӀа йолу бийса дийна ечу стага, 27-гӀа йолу де кхабачу стага, хьанех дер хуьлу, хьанех дер хуьлу, хьанех дер хуьлу яхаш, пайхамаро аьнна яхаш, цхьа хӀумаш дӀа кхехьтар, иза Делан дина хӀума тӀекхоллур ду. Раджаб беттах моллагӀа долу де кхаба мегаш ду стага. ХӀунда аьлча хьурум беттах бу иза. МоллагӀа йолу ден бийса дийна мегаш ду, цхьа бийса белгала а яккха, 27-гӀа хилла иза, 15-гӀа хилла иза, ден юкъ-юкъалаш хилла иза. Уьш белгала а яха, элчано цхьана метте хьо я цхьаъ достоверный хьадис дац, иза ца хилча, элчан тӀехь опуш кхоллур хуьлу, тӀаккха иза дена цу чу гӀолла дӀа кхоьттуш да вай элчан опуш тӀекхоллуш. Мега.